Okay, we'll request for Dhamma talk. ธรรมรัตนาธรรมหน้า37ครับปามาจาโลกาดิปติสัมปติคาตัญจาลิยาติวารังอายาจาตาสันติดาสาตาอาราจาคาจาติกาเดเสตุดามาอนุกัมปิมัมปะจา The Brahma God Sahampati, Lord of the world, with palms joined in reverence, requested a favor. Beings are here, but with little dust in their eyes. Pray, teach the Dhamma out of compassion for them. ท้าวสหัมบดีผู้เป็นอธิบดีแห่งพรหมโลกได้ประคองอัญชลีทูลวิงวอนพระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐว่าสัตว์ผู้มีธุลีในดวงตาน้อยมีอยู่ในโลกนี้ขอพระองค์โปรดแสดงพระธรรมอนุเคราะห์ด้วยเถิดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังธัมมังสังฆังนัมมัสสามิอิโตปรังสักกะจังธัมโมโสตโพติเนี่ยก็เจริญพรเจริญธรรมศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่ร่วมกันปฏิบัติธรรมออนไลน์ในครั้งนี้ซึ่งได้รับความร่วมมือร่วมใจความเสียสละจากคณะจัดงานตลอดจนผู้ที่ช่วยเหลือทุกด้านให้การปฏิบัติธรรมออนไลน์นี้ได้ปฏิบัติรุ่งเรืองมาด้วยดีทั้งฝ่ายคฤหัสถ์และฝ่ายพระและก็ขออนุโมทนาที่เราได้มาร่วมกันปฏิบัติในความตั้งใจที่จะฝึกหัดจิตเรียนรู้เรื่องจิตว่าจิตนี้เนี่ยคืออะไรทำไมเราจึงมีความรู้สึกที่เป็นทุกข์ขึ้นถ้าเราไม่ต้องการความทุกข์นั้นจิตนี้ก็ไม่ได้คืออะไรหรอกมันก็เป็นธาตุรู้อย่างหนึ่งแล้วก็เป็นธาตุรู้เมื่อรู้แล้วเนี่ยสิ่งที่มีปัญหาก็คือถ้ารู้นี้มันมีความหลงไปหลงเกิดความยึดมั่นถือมั่นขึ้นมาเมื่อหลงความยึดมั่นถือมั่นขึ้นมาเลยเป็นเหตุให้ทุกข์นี้เกิดขึ้นเราคงจะเข้าใจในเรื่องของอริยสัจสี่เรื่องของทุกข์สมุทัยนิโรธและก็มรรคซึ่งทุกข์นี้เป็นธรรมชาติแต่ว่าทุกคนไม่ต้องการเป็นธรรมชาติซึ่งไม่ใช่ว่าเราจะเป็นละความทุกข์ความทุกข์นี้เขามีพ่อแม่ของเขาเหมือนกันเขาเกิดมามีเหตุมีปัจจัยคือตัวตัณหาอวิชชาตัณหาอุปาทานเป็นเหตุเป็นปัจจัยทุกข์จึงเกิดขึ้นมาเราคงจะเข้าใจเรื่องความทุกข์กันดีทุกข์จากความไม่สบายกายไม่สบายใจพลาดพลาดจากของรักของชอบใจความคับแค้นใจปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่ได้ก็เป็นทุกข์รวมความแล้วก็คืออุปาทาน
ความยึดมั่นถือมั่นในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดอันนี้ความทุกข์นี่ควรจะทำยังไงพระพุทธเจ้าก็สอนเอาไว้อย่างละเอียดเลยว่าเราควรจะกำหนดรู้เรื่องของทุกข์ว่าเป็นอย่างไรนะทุกข์นี้คืออะไรเป็นอย่างไรและควรจะทำยังไงก็ควรจะกำหนดรู้ไว้อันนี้คือทุกข์เป็นอย่างนี้แล้วกำหนดรู้ได้แล้วพระพุทธเจ้าทรงกำหนดรู้ได้แล้วถ้าคนที่กำหนดรู้ไม่ได้ก็จะดิ้นรนขนขวายไม่ต้องการหนีออกจากความทุกข์นี้ไปโดยไม่มีปัญญาซึ่งคนจำนวนมากในโลกก็เป็นอย่างนี้เมื่อเจอทุกข์แล้วก็หาสิ่งอื่นมาแก้ความทุกข์ก็มีเป็นเหตุให้ทุกข์ซับซ้อนขึ้นไปเรื่อยๆมีความทุกข์แล้วก็ไปเที่ยวดูการเล่นการพนันหาความเพลิดเพลินไปซึ่งก็จะออกจากนอกทางเป็นเหตุให้เกิดความวุ่นวายสับสนมากๆเขาก็ไปโรคเครียดโรคประสาทมากๆเขาก็ถึงขั้นทำลายคนรอบข้างแล้วทำลายชีวิตไปก็ได้กลายเป็นโรคซึมเศร้าไปเพราะไม่เข้าใจในเรื่องของความทุกข์ถ้าเรามาฟังคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเราก็กำหนดรู้ความทุกข์เอาไว้มาเป็นธรรมชาติไม่ต้องไปรังเกียจความทุกข์นั้นไม่ต้องการว่าให้คนไม่อยากให้ความทุกข์มันเกิดเพราะความทุกข์เขาไม่ได้อยากจะเกิดขึ้นมาแต่เขามีเหตุปัจจัยความรู้สึกความทุกข์ก็เกิดขึ้นมาเพราะตัวตัณหาอุปทานต่างหากที่ทำให้เขาเกิดตราบใดที่ยังมีตัณหามีอุปทานอยู่ความทุกข์ก็จะต้องมีละนี่เราก็ต้องมาเรียนรู้ก็มากำหนดรู้เพราะฉะนั้นจิตเนี่ยเป็นผู้รับรู้อารมณ์แล้วก็หลงไปในอารมณ์หลงไปในรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่พอใจปรารถนานั่นแหละความทุกข์ก็เกิดขึ้นมาก็กลายเป็นนิวรณ์หรือเครื่องกั้นไม่ให้จิตเราสงบเราก็เลยไม่สามารถที่จะเห็นธรรมสักทีเพราะจะตัวตัณหาอุปทานมันเกิดขึ้นมานั่นแหละอย่างเช่นว่าเรามองเห็นรูปที่สวยเสียงที่เพราะสัมผัสที่ดีน่าพอใจปรารถนาอาหารที่อร่อยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์ที่น่าเพลิดเพลินเจริญใจแล้วก็มีความยินดีและมีความสุขขึ้นมาแต่มากๆเข้ามันก็อาจจะเกิดความร้อนขึ้นมาได้นะเช่นว่าความยินดีพอใจในรูปนี้ในรูปของเราเองก็ตามในรูปของบุคคลอื่นเกิดความยินดีพอใจขึ้นมาเรียกว่าราคะนี่ก็คือความกำหนัดยินดีจากของที่หยาบก็ได้มาถึงละเอียดก็ได้ก็เป็นเรื่องของราคะเช่นเราชอบวัตถุสวยๆก็เป็นความยินดีก็เป็นราคะขึ้นมาแล้วพอใจในรูปร่างกายของเราที่สวยงามที่แข็งแรงก็เป็นความชอบใจเหมือนกันก็เป็นราคะเหมือนกันคราวนี้มาเกิดขึ้นมาเราไปเรียนรู้ว่าเจ้าราคะนี่เป็นของไม่ดีเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดก็เลยเกิดไม่ชอบใจไม่อยากให้เกิดไม่อยากให้มีไม่อยากให้มีความรู้สึกเช่นนั้นอันนี้เราวางจิตของเราผิดไปละเราต้องทำความเข้าใจกันว่าธรรมชาติความรู้สึกทั้งหลายเนี่ยก็จะต้องมีขึ้นมาแต่ว่าสิ่งที่สำคัญนั่นเราก็จะต้องรู้เท่าทันเช่นเกิดความยินดีหรือราคะขึ้นมาหรือโทสะเกิดขึ้นมาเราอย่าไปปฏิเสธอย่าไปประสงค์ให้เขาดับไปเร็วๆหรือไม่อยากให้เกิดความคิดอย่างนี้มันก็เป็นตัณหาซ้อนขึ้นมาอีกเรียกว่าเป็นวิภวตัณหาคือไม่อยากมีไม่อยากเป็นเดี๋ยวถ้าเกิดพอใจยินดีเพลิดเพลินไปชอบให้เกิดขึ้นมาชอบให้ราคะเกิดชอบให้โทสะเกิดกลายเป็นภาวะตัณหา
คือความอยากมีอยากเป็นไปเรื่อยๆก็ไม่ถูกอีกนะเพราะฉะนั้นเมื่อราคะโทสะกตะเกิดขึ้นมาแล้วก็ทำความเข้าใจว่าอันเนี้ยจิตของเราเนี่ยมีราคะแล้วนะมีโทสะแล้วนะเห็นไหมข้อนี้มันก็เข้ามาในสติปัฏฐานสูตรเห็นไหมมีสติดูที่จิตมีสติดูที่จิตก็รู้ว่าราคะเกิดโทสะเกิดโมหะเกิดขึ้นมาแล้วมันเกิดขึ้นมาก็เป็นเหตุให้ทุกข์นี้เกิดขึ้นมาแม้ว่าจะเป็นสิ่งที่เราชอบใจเมื่อเรายึดมั่นถือมั่นหรือเราไม่ได้ปรารถนามันจะกลับเข้ามาเป็นความทุกข์อย่างรุนแรงขึ้นมาได้เมื่อเรามีความรู้สึกราคะหรือโทสะโมหะเกิดขึ้นมาวันนี้อธิบายเช่นว่าราคะเกิดเราก็ทำความรู้ว่าตอนนี้จิตของเรามีราคะเกิดแล้วถ้าสติของเรามั่นคงดีสมาธิตั้งมั่นเพียงรู้ว่าราคะเกิดแล้วนะเห็นไหมเมื่อรู้ขึ้นมาจิตก็เป็นอารมณ์ของกุศลเป็นธรรมฝ่ายกุศลราคะเป็นธรรมะฝ่ายอกุศลฝ่ายบาปเมื่อรู้ขึ้นมาคือมีสติปัญญาอันนี้เป็นฝ่ายของกุศลฝ่ายปัญญาเมื่อรู้เช่นนี้ราคะมันก็ดับไปแล้วความรู้ปัญญาเกิดขึ้นมาก็ดับไปด้วยเหมือนกันอันนี้จะเห็นว่าตรงนี้ก็จะเป็นนิโรธะความพ้นจากความทุกข์ทั้งหลายเป็นนิพพานชั่วคราวก็ว่าได้เป็นตทังคะคือชั่วคราวเล็กน้อยเกิดขึ้นมานี่สติรู้จิตของเราถ้าเรามีกำลังสมาธิสติที่ดีเนี่ยก็สามารถยับยั้งบาปที่เกิดขึ้นมาได้แต่ว่าปกติแล้วนักปฏิบัติเราปฏิบัติเริ่มแรกเราเกิดขึ้นมาเนี่ยจิตก็มีความยินดีมีราคะมีโทสะโมหะกันเป็นธรรมชาติธรรมดาละไม่ใช่ว่าจะเป็นของเสียหายไปเลยเพราะราคะตัวนี้มันก็อยู่ในโลกมันก็ต้องเป็นแรงบันดาลใจสำหรับคนอยู่ในโลกก็ต้องมีครอบครัวมีลูกมีหลานก็ฝึกหัดในขั้นของศีลธรรมซะก่อนมีศีลก่อนแล้วก็ฝึกหัดจิตใจแต่ผู้ที่หวังที่จะประพฤติให้สูงขึ้นไปคือจะฝึกที่จะมีความปฏิบัติที่จะให้ใจของเรามันว่างจากอารมณ์ของความยินดียินร้ายจากราคะโทสะโมหะเราก็ต้องมาฝึกจิตมาพิจารณาเมื่อราคะเกิดขึ้นมาก็รู้จักว่าราคะเกิดแล้วมันก็จะปรุงแต่งถ้ากำลังของราคะนี่มันแรงมันก็จะปรุงแต่งไปในทางสวยงดงามไปหมดทุกอย่างแล้วแหละนะเราก็มีสติตามดูไปตามดูตามรู้ไปคนที่ไม่มีครอบครัวก็อาจจะปรุงแต่งไปถึงว่ามีครอบครัวมีลูกมีหลานก็ปรุงแต่งไปแต่ให้เราคิดไปอีกต่อไปอีกสักหน่อยเมื่อปรุงแต่งไปอย่างนั้นแล้วก็ปรุงแต่งว่าแล้วต่อมาล่ะสังขารร่างกายนี่มันบังคับบัญชาไม่ได้นะมันก็แก่ไปนะความเจ็บไข้ก็เกิดขึ้นมานะมันไม่ใช่สนุกสนานหรือความเพลิดเพลินเฉพาะที่จะมีครอบครัวอย่างนั้นแต่ว่าในที่สุดแล้วความเจ็บไข้มันก็มาเกิดขึ้นกับร่างกายซึ่งเราบังคับบัญชาไม่ได้แล้วมันจะทุกข์ยากลำบากอีกหลายสิ่งหลายอย่างในที่สุดแล้วสิ่งที่เรารักเราหวงเราแหนร่างกายของเราเองร่างกายของคนอื่นที่เรารักนั้นที่เราพอใจยินดีก็ต้องจากกันไปมันจะเป็นเหตุให้ทุกข์เกิดขึ้นมาอีกถ้าเราพิจารณาไปอย่างนี้ความปรุงแต่งความยินดีที่เราพอใจก็อาจจะหยุดลงได้อาจจะหยุดลงได้จิตจะสงบขึ้นมาได้เพราะฉะนั้นพระเถระหลายๆรูปทีเดียวท่านก็ต่อสู้ในการปฏิบัติภาวนาต่อสู้กับความรู้สึกธรรมชาติที่มีมานานแล้วมาเกิดชาตินี้ก็ยังมีธรรมชาติของความยินดีนี้เกิดขึ้นมาแต่ท่านก็ต่อสู้ภาวนาปฏิบัติพิจารณาจนว่า
จิตก็สงบขึ้นอย่างยกตัวอย่างที่จะได้ทำลายความรู้สึกที่มันยินดีได้ก็พิจารณาว่าถ้าตัวเรานี่ตายลงไปแล้วเพียงหมดลมหายใจไป5 นาที10 นาทีถ้าธรรมชาติทั่วไปก็ร่างกายก็แข็งไปหมดละเอ็นก็ยึดนะธาตุลมไม่มีธาตุน้ำก็เริ่มเน่าเสียแบคทีเรียทำหน้าที่ก็เกิดความบวมขึ้นเขียวขึ้นอืดขึ้นถ้าเอาเราเลือดก็ดีหรือศพก็ดีไปไว้ในป่าช้าบวมอืดขึ้นเขียวขึ้นมาแล้วก็เกิดเน่าขึ้นมาถ้าเลือดยังมีอยู่มันก็จะไหลลงมาสัตว์ก็จะมากัดมากินเว้าแหว่งไปทำร่างกายมากๆเข้านะน้ำเหลืองน้ำหนองมันก็เกิดขึ้นมาได้แบคทีเรียทำหน้าที่ก็ส่งกลิ่นมันเน่าเปื่อยทีเดียวเอ็นที่รัดอยู่มันก็ขาดออกจากกันกระดูกก็เลี่ยนลาดค่อยๆย่อยสลายไปซึ่งกระดูกก็ย่อยสลายนานหน่อยเราก็พิจารณาที่ว่าถ้าตายแล้วเนี่ยมันเป็นอย่างนี้มันไม่ได้สวยไม่งามแล้วเราจะหลงยินดีในร่างกายของเราเองร่างกายคนอื่นได้ยังไงนี่เอาสติกลับมาดูที่กายที่แรกสติดูที่จิตนะถ้าเราเห็นราคะเกิดขึ้นเราก็รู้ระดับเลยอันนี้แสดงว่าจิตเรามีกำลังหรือถ้าเรามองว่าตัวราคะเนี่ยมันก็เป็นชั่วอารมณ์เท่านั้นเองอารมณ์วูบนึงเป็นธรรมะอย่างหนึ่งเกิดขึ้นมายินดีมันก็หายไปมันทำอะไรจิตไม่ได้เพราะตัวสติปัญญาของเราพร้อมนี่แสดงว่าเห็นเป็นธรรมะแต่คนอันนี้จะต้องมีสมาธิสติแก่กล้าละมีพลังแก่กล้าแต่ถ้าเรายังไม่ถึงอย่างนั้นเราก็ย้อนกลับมามันยินดีมากมันเป็นเวทนามันปรุงแต่งมากดูเวทนามันก็ยังไม่เห็นความเกิดดับคราวนี้มาดูที่กายดูที่กายดูที่เกสาโลมานะคาทันตาตะโจก็ยังเอาไม่อยู่ตัวราคะยังเกิดเราก็พิจารณาไปถึงขั้นตายนะว่าตายแล้วเป็นยังไงถ้าอวัยวะภายในมันย่อยไปหมดแล้วละเอียดมีหนังบางๆหุ้มอยู่ถ้ามันแตกออกมามันก็เป็นน้ำเลือดน้ำเหลืองมันแตกออกมาก็เป็นอุจจาระปัสสาวะแตกออกมาก็เป็นหมู่นอนติดเต็มไปหมดในร่างกายเนี่ยนะหมู่นอนมันก็กินอวัยวะน้อยใหญ่หมดละเหลือหนอนมันเต็มไปหมดละแล้วคงจะเคยเห็นนะสัตว์ที่ตายหนอนก็ชอนชัยเต็มไปหมดย่อยสลายสุนัขตายถ้าไม่ได้ไปเผาก็เห็นหนอนกัดกินเราก็มาคิดพิจารณานึกเป็นภาพนั้นว่าถ้าเราตายก็เป็นอย่างนี้ถ้าคนให้ตายเอาไปไว้ในป่าช้านะก็เป็นอย่างนี้ไม่งามพิจารณากลับไปกลับมาสิ่งที่มันกัดกรุ่มในจิตใจของเรานะนั่นมันจะบรรเทาลงไปได้เพราะราคะเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วมันก็เป็นไฟมันก็ร้อนเหมือนกันนะความร้อนเกิดขึ้นที่ใจแต่เมื่อเรามีธรรมะได้พิจารณาธรรมได้พิจารณาเรียกว่าอสุภกรรมฐาน10 ประการจะเป็นประการใดประการหนึ่งก็ได้ข้อใดข้อหนึ่งก็ได้เราพิจารณาแล้วก็เห็นชัดถึงความไม่งามว่าคนเราตายไปแล้วไม่งามจริงๆแต่ทำไมเราจะมาหลงยึดหรือพอใจยินดีอยู่อันนี้เราอาจจะเข้าใจธรรมะก็ได้นะเพราะพระสงฆ์สาวกของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในสมัยพุทธกาลท่านมีบารมีมากแล้วมีสมาธิดีด้วยนะแต่ว่าท่านก็ยังมีราคะเกิดขึ้นเลยท่านไปบิณฑบาตเห็นนางสิริมาซึ่งเป็นผู้หญิงที่งามเมืองที่สวยที่กรุงราชคฤห์เห็นแค่มือเท่านั้นนะท่านสำรวมระวังท่านก็จินตนาการไปว่าแม้ว่าอายุขนาดนี้นางยังมีความสวยขนาดนี้เลยสมัยสาวๆนางจะสวยขนาดไหนท่านคิดไปแล้วพิจารณาฉันอาหารไม่ลงเลย
อาหารบิณฑบาตมาได้ต้องวางไว้เพราะราคะมันกุ้มรุมจิตใจของท่านจับเข้าไปในจิตใจอย่างลึกซึ้งยิ่งท่านมีสมาธิมากแต่เวลาราคะเกิดมันก็เกิดหนักเหมือนกันพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ทรงทราบนะวันนี้นางสิริมาเป็นโรคปัจจุบันทันด่วนเสียชีวิตไปพระองค์ก็เลยนิมนต์พระรูปนี้ไปด้วยพอไปถึงในงานที่เขาจะเผาศพพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ถามว่าจะให้เงินทองจำนวนเท่านี้มีใครจะต้องการไหมเอานางสิริมาไปด้วยให้จำนวนเท่าไหร่ก็ไม่มีใครต้องการเลยก็ตายแล้วพระท่านที่มีความยินดีพอใจราคะเกิดรุนแรงพิจารณาแล้วโอ้ชีวิตนี่เมื่อกี้ยังสวยงามอยู่เลยพอตายไปแล้วเนี่ยแค่เงิน1 เหรียญถ้าเป็นต่างประเทศก็1 เหรียญก็ได้$1ก็ได้1 เหรียญสิงคโปร์มาเลย์ก็ได้นะ1 บาทก็ได้1 สวิสฟรังก็ได้ก็ไม่มีใครเอาไม่มีใครต้องการเลยแถมเงินให้อีกก็ไม่เอาท่านสลดสังเวชมากเลยจากที่เห็นสวยงามมากอยู่ในจินตนาการของท่านเมื่อวัยสาวท่านนางสิริมาจะสวยขนาดไหนจิตท่านสลดสังเวชความรู้สึกของท่านที่เกิดขึ้นจิตรวมขึ้นมาสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้เพราะฉะนั้นตัวราคะที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่จะมีผลเสียไปอย่างเดียวถ้าเรามีขันติอดทนก่อนสวยก็รู้ว่าสวยงามก็รู้ว่างามรูปหญิงงามรูปชายงามเราก็รู้จักงามก็งามสวยก็สวยปรุงแต่งก็เป็นธรรมดาก็มีสติรู้ไว้ว่าจิตกำลังปรุงแต่งไปแล้วกำลังหลงไปแล้วนะตามดูไปตามรู้ไปตามพิจารณาไปพอได้จังหวะก็ดึงกลับมาเลยสติกลับมาพิจารณากายพิจารณาว่าต้องตายแล้วมันเน่าอย่างนี้เราจะเห็นภาพแม้ตอนพิจารณาทีแรกเลยนะไม่เห็นภาพหรอกเป็นสัญญาอารมณ์ก่อนเป็นสัญญาเป็นความรู้สึกนึกคิดเป็นสัญญานะว่ามันคนเรามันแก่เจ็บตายไปแล้วเป็นวัยหญิงวัยชายรูปหญิงรูปชายรูปเด็กรูปผู้ใหญ่ทิ้งเอาไว้ในป่าช้ามันก็เน่าทั้งนั้นเลยแบคทีเรียเนี่ยมันอยู่ในร่างกายจำนวนมากนะเชื้อแบคทีเรียเนี่ยเป็นกิโลอยู่ในร่างกายคนเนี่ยทุกวันนี้เรามองไม่เห็นนะอยู่ในลำไส้ในกระเพาะอวัยวะน้อยใหญ่มีแบคทีเรียมากมายแต่ว่าที่เรายังไม่เป็นอะไรเพราะมีภูมิต้านทานกันอยู่ยังมีธาตุไฟยังมีธาตุลมธาตุน้ำธาตุดินยังสมบูรณ์แต่เมื่อขาดบกพร่องแล้วตายไปแล้วแบคทีเรียทำหน้าที่เต็มที่แล้วทำหน้าที่ก็อย่างเต็มที่เพราะว่าทิ้งเอาไว้ไม่ได้ไม่มีใครต้องการแล้วถือว่าทิ้งเอาไว้นี้ก็เป็นของเราแล้วเชื้อโรคเขาก็กัดกินไปก็ส่งกลิ่นที่ไม่พึงปรารถนาเห็นว่ากลิ่นเหม็นนั่นแหละก็กินจากแบคทีเรียเขาย่อยสลายเราก็พิจารณาเป็นสัญญาในอารมณ์ไปนั่งสมาธินะพิจารณาเลยเมื่อราคะเกิดแล้วรู้แล้วว่ามันร้อนเมื่อก่อนที่เราทำสมาธิได้ใจเรามันเย็นนี่นะตอนนี้ทำไมมันร้อนอยู่ในใจลึกๆไม่สบายเลยก็พิจารณาว่าถ้าเราตายไปวันนี้ทิ้งเอาไว้ในป่าช้ามันจะขึ้นเขียวขึ้นอืดขึ้นพองมันแตกออกน้ำเหลืองมันจะไหลน้ำเลือดมันจะไหลออกมานะมันเน่าเหม็นหมูนอนก็มาช้อนชัยสัตว์จะเป็นหนูมันก็มากัดกินสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่ก็เอามาเป็นอาหารแล้วบางทีสุนัขมันมาฆ่ามาไปกินก็ได้นะอาตมาเคยมีประสบการณ์นะไปพิจารณาที่เขาเผาศพอยู่ตี 2ที่วัดหนองปอปงพอดีแขนหลุดลงมาสุนัขฆ่าไปเลยเอาไปกินเลยเป็นอาหารเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นที่แรกเราก็เป็นเราของเราเราชอบเหลือเกินมันสวยมันงามกายเรากายเขาแต่ตายไปแล้วไม่มีใครจะมาต้องการมาแตะต้องแล้วเพียงบทลมหายใจไป5 นาที
ธาตุไฟไม่มีมันก็เย็นไปหมดแล้วเนี่ยไม่มีใครจะต้องการมาแตะมาต้องในร่างกายนี้แล้วต้องจะรักกันมากขนาดไหนก็เอาไว้ไม่ได้ต้องเอาไปเผาทิ้งไปทำลายทิ้งเพราะฉะนั้นไอ้ที่เราหลงอยู่นี่เราหลงอะไรเราก็พิจารณาเมื่อเราเห็นเป็นอสุภะชนิดมันก็คลายความยินดีโดยพิจารณาซ้ำเข้าไปก็มันหลงธาตุเหรอหลงกองดินกองน้ำกองไฟกองลมเหรอจิตมันก็เข้าใจขึ้นมาเป็นสัญญาอารมณ์ขึ้นมาเราก็พิจารณากลับไปกลับมาเนี่ยจนใจของเราสบายก็ราคะที่กุมจิตใจมันก็ลดน้อยลงไปเพราะการที่เราพิจารณาอย่างนี้เท่ากับเราเดินในศีลสมาธิปัญญานะเราเดินมรรคเมื่อมรรคเดินกิเลสถูกทำลายลงไปตัวอุปทานความยึดมั่นถือมั่นมาสวยงามเกิดราคะยินดีถูกทำลายความทุกข์ก็ไม่เกิดอุปทานไม่มีนิโรธะความดับทุกข์ความไม่มีกิเลสที่จะอาศัยจิตใจของเราได้เกิดขึ้นมาก็เรียกว่านิพพานเป็นการปฏิบัติกรรมฐานฝึกจิตเนี่ยจะทำให้จิตของเรามันว่างจากความยึดมั่นถือมั่นขึ้นมาเรียกว่านิพพานแต่ถ้าเรามีกำลังมากขึ้นกันนี่ล่ะเราพิจารณาเห็นอสุภะแล้วอาจจะเป็นภาพนิมิตปรากฏขึ้นมาเห็นชัดยิ่งพิจารณาก็เห็นชัดว่ากายของเราไม่งามกายบุคคลอื่นไม่งามจิตเรามันจะผ่องใสอิ่มเอิบมันงามขึ้นเรียกว่าความงามเนี่ยมันอยู่ที่ซากผีเป็นยังไงถ้าความงามมันอยู่ที่ซากผีก็คือเราพิจารณาตัวเรามันเป็นคนตายเป็นผีไปแล้วหรือคนอื่นตายก็กลายเป็นผีคือเน่าเปื่อยผุพังเราเห็นว่าไม่งามใจมันก็ผ่องใสขึ้นแต่ถ้าเราเห็นว่างามเกิดราคะขึ้นมาใจเรามันก็มืดใจมันมืดขึ้นมาเมื่อใจไม่งามนะใจมันขุ่นมันมัวด้วยอำนาจของราคะแต่ถ้าเราพิจารณาเห็นใจมันก็งามขึ้นผ่องใสขึ้นปลอดโปร่งขึ้นมานี่การพิจารณาถ้ามีกำลังถ้าพิจารณาลงไปเป็นธาตุสิคะเนี่ยเห็นเป็นธาตุกองดินกองน้ำกองไฟกองลมนะตรงนี้วิปัสสนาจะเกิดแล้วนะเมื่อกี้เป็นสมถกรรมฐานที่แรกเลยใจวุ่นวายด้วยราคะโทสะโดยเฉพาะราคะเกิดพิจารณาอสุภะขึ้นมาใจสงบขึ้นมาเย็นขึ้นมาแล้วพิจารณาเป็นธาตุได้อีกใจก็เริ่มเย็นขึ้นไปอีกแล้วนี่คือสงบเป็นสมาธิคราวนี้เมื่อเห็นธาตุหรือคนที่ตายมันแตกสลายลงไปเรื่อยๆมันก็หมดไปเลยไม่มีตรงนี้เป็นอนัตตาเป็นอนิจจังก็ได้เห็นอนิจจังเห็นทุกขังเห็นอนัตตาก็ได้มันก็เป็นความว่างละจิตก็หลุดพ้นออกจากอุปทานไปชั่วคราวจิตกับกายแยกกันแล้วจิตกับอารมณ์ทั้งหลายแยกกันจิตปราศจากราคะตอนนี้ปราศจากโทสะโมหะเป็นอิสระเป็นอิสระก็มองเห็นเริ่มเห็นชัดนะว่าทางนี้จะเป็นทางที่เราได้เห็นธรรมบรรลุธรรมได้อย่างชัดเจนเพราะเห็นแล้วว่าความว่างเป็นอย่างนี้เองเมื่อเห็นอนัตตาก็มาความว่างเป็นอย่างนี้มันไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาเลยธาตุรู้คือจิตก็เลยเข้าใจชัดขึ้นมามันก็หลุดออกไปจากโลกนี่แหละนะโลกนี้คือที่มีความอุปทานความยึดมั่นถือมั่นมันก็จิตข้ามไปจะไปโลกุตระแล้วเห็นชัดว่าโอ้โลกุตระความว่างปราศจากกิเลสมันดีเหลือเกินจิตปลอดโปร่งจิตละกิโลภโกรธหลงจิตนิพพานชั่วคราวเยือกเย็นมากบริสุทธิ์ผ่องใสเห็นชัดอย่างนี้ความสงสัยก็ไม่มีความศรัทธาก็ตั้งมั่นกำลังความเพียรก็มาตั้งใจปฏิบัติมุ่งมั่นเต็มที่เต็มกำลังเลยล่ะไม่ท้อถอยแล้วคันนี้ก็ทำทุกวันพิจารณาทุกวันก็ให้เราดูกำลังจิตของเราว่าจิตเราอยู่ระดับไหนถ้าเราเห็นชัดอย่างที่ธรรมาธิบายเนี่ยนะเห็นทุกวันถึงร่างกายไม่งามเป็นธาตุเป็นความว่างในที่สุดมีความรู้ขึ้นมาน่ะคือศีลสมาธิปัญญารวมตัวกันเข้ามาในความมรรคสมังคีเพียงรู้อีกนิดเดียวก็เข้าใจแล้วว่าร่างกายนี้มันเป็นอนัตตา
มันเป็นความรู้ขึ้นมาอย่างลึกซึ้งสามารถตัดกิเลสได้เห็นชัดได้อย่างนี้ดีกว่าการเกิดละมันจะเหลือน้อยลงแล้วจากที่เราเห็นชัดทั้งสรรพสิ่งทั้งหลายเป็นอนัตตาต่อมาเราพัฒนาจิตเยือกเย็นขึ้นมาอีกจนเห็นชัดอย่างนี้ผู้ปฏิบัติก็เห็นว่าภพชาติมันสั้นลงมากแล้วนะเกือบจะสิ้นภพสิ้นชาติละคราวนี้การปฏิบัติก็จะเป็นไปเองแล้วไม่สงสัยละเมื่อก่อนสงสัยมากวุ่นวายมากต้องอาศัยการฟังต้องอาศัยครูบาอาจารย์ต่อมาธรรมะเกิดกับเราก็เข้าใจแต่ว่าถึงจะเข้าใจลึกซึ้งอย่างนี้นะการฟังธรรมะของครูบาอาจารย์ยิ่งจะลึกซึ้งขึ้นไปการปฏิบัติจะได้ผลเร็วขึ้นไปอีกด้วยอันนี้สำคัญทีเดียวการฟังธรรมะของผู้ที่ท่านปฏิบัติรู้ได้เช่นฟังธรรมจากหลวงปู่ชาเป็นต้นนะทำให้การปฏิบัติของเรานั้นไปได้ไวมากทีเดียวเพราะฉะนั้นพวกเราก็มีโอกาสมาฝึกละย้ายความรู้สึกที่เกิดขึ้นเป็นธรรมชาติธรรมดาของราคะเกิดขึ้นเราอย่าไปไม่ต้องการให้เกิดหรอกมันเกิดขึ้นก็ธรรมดาดูไว้เป็นธรรมดาอย่าไปเดือดเนื้อร้อนใจละแต่ว่าในเบื้องต้นก็ธรรมดาแล้วนะมันเกิดขึ้นแล้วใจมันว้าวุ่นไปหมดทุกสิ่งทุกอย่างเลยนะให้เราอดทนให้เราพยายามเพียรอดทนตั้งใจให้ดีฝึกจิตของเราไปอาจจะบริกรรมภาวนาเกสาโรมานะขาทันตาตะโจก็ได้ถ้าเอาไม่อยู่อย่างที่อาตมาอธิบายก็ไปถึงแล้วนะว่าเต็มไปด้วยน้ำเลือดนะน้ำเหลืองนะโลหิตกังปฏิกูลังก็ได้เลือดปฏิกูลเลือดปฏิกูลหรือว่าร่างกายนี้เต็มไปด้วยหมู่นอนปฏิกูลบริกรรมภาวนาพิจารณาไปให้จิตสงบของเราราคะมันจะบรรเทาลงไปได้นี่จิตของเราที่มันหลงไปมันก็จะรู้ขึ้นมาถ้ามีสติปัญญามากมันก็จะรู้เร็วถ้าสติปัญญามันน้อยมันก็ต้องอาศัยการอธิบายขยายความพิจารณาสอนจิตของเราอยู่เสมอทำทุกๆวันให้มันฝึกมันอบรมอย่างนี้แหละไม่ช้าไม่นานละจิตจะสงบก็จะเข้าใจแล้วก็จะได้เห็นธรรมะนะขอให้ตั้งใจกันทุกท่านนั่งกันเมื่อยไหมเป็นยังไงบ้างทำนิดหน่อยก่อนผ่อนคลายนะ So just firstly, Lumpur was asking, it's the third day now. Any of you have painful bodies? Been sitting for a while now? So the body, is it getting achy? มาจากประเทศไหนบ้างไม่รู้นี่ไทยแลนด์ยกมือขึ้นโยมไหนประเทศไทยมา1 2 3มาเลเซีย Who's from Malaysia? You put up your hands. Those who are from Malaysia. สิงคโปร์มาจากประเทศไหนเนี่ยมียมพ่อครับยมพ่อไหมครับยมพ่อสบายดีไหมยม Dad, how are you? You well? เป็นไงภาวนาก้าวหน้าขึ้นไหมเป็นไง How's it going? Is the practice developing? จะให้เปิดไมค์ Can you turn on the microphone to? ไม่เยอะโอเค for Titans to it. We can see around 10 people raise their hand, so I think people do feel the pain now. Okay.
เห็นบางคนก็ยกมือขึ้นตอนที่ถามว่าร่างกายเจ็บไหมเมื่อยไหมครับมี10 คนก็คิดว่าโอเคดีใจนะอาตมาอนุโมทนาดีใจมีกำลังใจจะสอนเหมือนกันเห็นญาติโยมมีศรัทธากันตั้งมีกำลังใจ was saying that he's happy to see all of you here, that seeing all of your faces, that all of you have this intention to come and practice, it also gives Lompo energy to teach all of you as well. นั่นละต่อไปก็จะได้ฟังท่านสัจจวดแปลนะภาษาอังกฤษAll the laity who have come to practice the Dhamma have this firm intention to join together on this online retreat. It's a very good thing, and the reason that we're able to come is because of the sacrifices of all the people who have helped to arrange this, to organize it. And so they've done a very good job, and things are going smoothly, so both the monastics and the laity. And so I give my anumodana. I rejoice in their goodness and their efforts, and also for everyone who has come to practice together, that we have this sincerity, this good intention to train our minds, to get to know about our own minds. So we can ask, what is this mind? And why is it that feelings of displeasure or stress or pain, suffering arises? Because none of us want that suffering. And we can see that really this mind isn't anything at all. It's just an element. It's a knowing element. But when it knows already, then problems can arise, because it's possible for that knowing element to become deluded, and that delusion leads to attachment. And when it's deludedly attached in this way, then this becomes the cause for suffering to arise. So all of us likely know about the Four Noble Truths that the Buddha taught, the truth of stress or suffering, the cause of that, its cessation, and the path of practice leading to its cessation. We see that suffering is something very natural, but none of us wish to meet with it. None of us want for it to arise. And it's not the case that we're able to abandon suffering directly, because the suffering, it has a mother and a father. It has causes and conditions. So it's this ignorance, craving, and clinging which are the causes for suffering to arise. And when these are present, then suffering must arise. So we need to get to know and understand this dukkha, this stress or suffering. And we've already heard that it's pain within the body, pain within the mind, being separated from the things that we like and love, not getting what we want. This is all dukkha or suffering. And if we put all these together, or we summarize this, we can say that suffering comes due to attachment towards rupa, form, and then vedana, feeling, sanya, memory or perception,
sankhara is mental formations or thoughts, feelings, and vijnana, sense consciousness. When there's attachment to these things, then dukkha arises. So what should we do with that when that dukkha is there? Well, the Buddha taught that we should get to know it. That when suffering arises, then we should ask ourselves, well, what is that suffering like? And so we have mindfulness there, knowing that it has come up, knowing that it's this way, it's just like this. And if we don't bring that awareness up, then we'll constantly be trying to get free from it, trying to run away from it. And we just won't want that suffering. So what we're trying to do is be free from suffering, but in a way that is devoid of wisdom. And we see that there are huge numbers of people in the world who try to relieve their suffering like this. They try to find something to solve their suffering, but all they end up by doing is just overlaying suffering upon suffering upon suffering. That when they feel stressed, they feel unhappy, then they go out and drink, or they gamble, or they go and kind of deludedly find amusement in the things of this world. And this isn't the right path. It's not the way that can really lead us out of this, but rather it's the path that leads to chaos and confusion. And by doing this, a lot of people get very stressed and they can develop neuroses. And people can even destroy their own lives due to their depression. So, and this is because they simply don't understand the suffering that arises in their hearts. So we come to listen to teachings of the Dhamma, and when we hear these, we know that we should be mindful over the suffering and see that the suffering is just something natural. That it's not necessary for us to hate this dukkha or to bring up the desire for it not to arise. Because that suffering itself, it doesn't want to be born either. That suffering doesn't want to arise. But it's just when the causes and conditions are there, then it must arise. And it's this craving, this clinging, which brings it up. So therefore we try to bring up awareness and to know these things as they're happening, to know the suffering that's there, and then get to study about it, to know it. And we see that the mind is something which receives and knows sense impressions. And then it often gets deluded in those sense impressions as well. That if there's a form that we like or love, or a sound that we really like, then this too can become a cause for suffering to arise. And when the suffering comes up, then it can very easily turn into a hindrance, something that prevents peace from coming up. And when there's no peace, then we will never see the Dhamma, not even once, because of this constant presence of craving, of clinging that's stirring up the mind. So just like when we see a form that's beautiful, or we hear a sound that's very pleasant, or we taste food that's delicious, or anything that we find to be attractive, to be lovely, then lust can arise, liking, pleasure towards these things can come up. And if there's a lot of pleasure, and this grows and grows, then this can really aggravate the heart, bring up a lot of inner heat. And so, for example, if we have liking or pleasure towards a form, whether it's our body or another person's body, then this can bring up liking or pleasure. And this pleasure we can call lust. So this is raga or lust. And it's the same thing as pleasure. And so if there is this liking there in a form, and we take that form to be beautiful,
then lust comes up. So this can happen within our own bodies as well, that there's liking towards our own bodies and lust comes up. And so what we need to do is just to know that this has arisen, that this raga, it's not a good thing. It's a cause for suffering to arise. But what often happens then is that we develop aversion towards it. We don't want for that lust to arise. We don't want to have these feelings. We don't want to have these kinds of thoughts. What we need to understand is that it's natural for all of these feelings to come up in our hearts. And what's really important is that we get to know it as it arises. We know these things. We know all the lust, all the anger that comes up. We don't try and refuse it. We don't try to just outright reject it, or to wish for it to disappear really quickly, or to wish for it to not arise at all. Because if we think in this way, then this is just another form of craving, of desire that's coming up, what we call vibhava tanha, the craving not to be or not to have. And so if anger comes up, if lust comes up, then we know that it's just that way, and that the mind is suffering due to these things. So when the mind has any of these feelings, whether it's lust, whether it's anger, whether it's delusion, and we need to get an understanding of that. And this knowing, this understanding, it fits within the Satipatthana Sutta because it's having mindfulness over the mind itself, looking right at the mind, knowing that raga, this lust, has arisen, dosa, anger, has arisen, moha, or delusion, has arisen already. And we know that when it has arisen, then the heart will suffer. And even the things that we like, if we attach to them, then this brings us to suffering. The suffering comes up, and sometimes it can come up really, really strong in things, or because of things that we really like or love. And so when we have feelings of anger, of hate come up, or there's lust that comes up, we need to just know that the mind is in this state, that it has these qualities in it. And if our mindfulness is well established, if samadhi, its collectedness of mind, is very strong, then we can just know that it's come up already. And when we know that, then the mind is in a skillful place. The mind is skillful at that time. And this phenomenon of lust, we know that this is something unskillful. But the mind itself has mindfulness, it has wisdom, so it's in a skillful place. It's giving rise to skillfulness. So we know that this raga arises and ceases, and then that knowing itself, that wisdom, also arises and ceases. And here is where we will experience nirodha, this cessation of suffering, or the non-arising of suffering, of all suffering. And we experience temporary nibbana, this tatanga vimutti. And initially this can just be a small amount. But when we have mindfulness here in the mind, then if there's strength of heart, if our samadhi is strong, then our mindfulness will work well. And we'll be able here to stop any unskillful states from arising. But in the beginning, when we're practicing, then it's natural for these things to come up. It's natural for the mind to find pleasure in things, for lust to arise, for anger to arise, for delusion to arise. So we must contemplate and reflect that these things are just natural. It's not the case that we're able to just destroy them all in one go. Because lust, it's something that's very natural in the world. It actually gives people inspiration to go out and get a family, to have kids. It's something that's very natural for people to experience. But so what we need to do is to make sure that we have this foundation of sila dhamma, of virtue, of moral integrity. And even though these feelings may come up very strong, we can make sure they're kept within the bounds of virtue.
But for those of us who are intent to train our minds to a higher level, to bring them up to the space where they're able to experience emptiness, freedom from all of these feelings of liking and disliking, from all greed, hatred, and delusion, then we need to train our minds to bring them to contemplate. So when this lust arises, then we know that it's arisen. And if the mind just carries on thinking about this, if it proliferates upon this, if there's a lot of energy behind it, then we'll just take everything as being attractive and beautiful. So we must be mindful here and following up on what our hearts are doing. And so we need to think about things a bit further than just this, to not just believe what this lust is telling us. Now, when there's this proliferation going on, we should take it a bit further. We shouldn't just stop there. We should tell ourselves that, actually this body, it's something that we can't control. It's something that needs to get old, doesn't it? It's going to get ill at some point, isn't it? It's not just something that we should get distracted by or find amusement in. It's not just happiness that we're going to experience if we have a family. But people are going to get sick. And sickness is something natural to this body. It's not something that we're able to stop. And there are many, many forms of suffering, of difficulty that arises due to these bodies. And in the end, all the things that we love, all the bodies that we love, whether it's our body, the body of other people, we're going to have to be separated from all of these. And then the cause for suffering will come up, and then we'll suffer again. So if we contemplate in this way, then the amount of proliferation, the narrative that our mind is giving rise to, should steadily reduce. And then in its place, peace will come up. And so there are many monks of old, many of these very senior monks who have had to really fight in their practice. And it's natural for these feelings to come up because they've been in the heart for an extremely long time now. And there's what's kind of taken us to be born again in this life. But we need to put up a fight as well, and to practice and to contemplate until we can give rise to inner peace, until we can get to the point where we're able to destroy or eradicate this lust. And so we should contemplate this body well and see that if the breath isn't there for just 5 minutes or 10 minutes, then it will pass away. And all of these elements, or the whole body, it will become hard because the air isn't flowing through it. And then the liquids in the body, they start to go off and smell starts arising. You see that if we throw a dead body into a charnel ground, then it starts swelling, it becomes green, and it gives off a bad smell. It starts breaking apart, the blood flows out of it, and different animals can come and eat it. And then the bacteria works on it as well. It starts decaying or breaking down the body, and a smell arises. And everything falls apart, and it's the bones that take the longest time to deteriorate. So we contemplate that when the body dies, then it's like this. It's something that's really not attractive. And we can ask ourselves, well, how is it then that we can become deluded by our own bodies and the bodies of other people? So we need to come back and have mindfulness here in the body. So initially we may have mindfulness of the mind, knowing what feelings are coming up. If we see this raga, this lust coming up, then we take it back to the body. And if we're able to really know this, to see this in time and understand it, then that shows that our minds have energy. And so we can see that this lust, it's just a phenomena that arises and ceases.
and that liking is just a Dhamma that comes and goes. And so we see all of this just as being Dhamma. And so if our mindfulness is strong, if our samadhi is there, and we're able to stay with this, then we can do it. We can practice in this way. But sometimes these things just don't stick. Sometimes our samadhi is weak, and these feelings of lust are very strong, and the proliferation that happens is very intense. And so we need to see these things just arising and ceasing, and then come back to look in this body. We can recite these words of hair of the head, hair of the body, nails, teeth, and skin. And this should still the lust that we have. But if it's still there, then we can contemplate even further and contemplate, well, when the body is dead, then what will it be like then? When these organs start to decay, when pus starts flowing out, and then there's the intestines there and the feces in the intestines, and then maggots start filling up this corpse and start eating it, then we'll see that what this body is like when it's dead. And perhaps all of us have seen some kind of animal that's died already, and there are maggots infesting it. And if we don't burn a dead corpse like this, then these things come and eat it, and the bacteria consumes it. So we contemplate that if I was to die, then my body would be like this. And anyone who's thrown into a charnel ground, that their bodies turn out to be like this. They're not beautiful. So we contemplate back and forth in this way. And it should mean that the thinking that goes on that's based upon this lust becomes less. Because if that lust is there, then the heart will be very hot. There'll be a great amount of heat inside our minds. But when we contemplate to see the Dhamma, we can use this aspect of asubha kammatthana, seeing the unattractive side of the body, and there are 10 types of this. So we just pick up whichever kind we feel that we like and contemplate that. And if we see that clearly, that really this thing isn't beautiful, we see that when the body dies, it's not beautiful, then we can wonder, well, how is it that I was able to get attracted by this thing in the first place? And here this shows that an understanding in the Dhamma has arisen. So there was one monk during the time of the Buddha who had a lot of barami, he had a lot of spiritual virtues, and his samadhi was very good. But at the same time, there was a lot of raga that arose, this lust came. And this came up because when he was in the city one time, he saw a woman called Sirima, who was renowned for being the most beautiful woman in that city. And so he just saw her, and then he started thinking and imagining and wondering, well, she's not so young now, and she's this beautiful, so what would she have been like when she was younger? And so all this thinking was going on, and he wasn't able to extract this from his heart. And he even went on alms round, came back, but he just wasn't able to eat the food that he had because this lust was filling up his heart, and it went very deeply into his heart as well. Even though he had great samadhi, the samadhi was also something that it's also something that arises and ceases. So the Buddha knew about this. He knew what was going on with this monk. And very soon after this, this woman, Sirima, she died. And the Buddha was invited to do her cremation ceremony. So the Buddha invited this one monk who had a lot of lust towards her to go to this cremation ceremony as well. And there the Buddha asked everyone present, well, who wants this woman now? Who wants to take her body?
that before there were many people who were attracted towards her, but who would like her now? And how much money would you pay to have her? And no one wanted her because her body was dead. And there was no lust that was arising towards that body anymore. So this monk who had this lust, he was able to contemplate then and see that really this life is something that's not sure, and these bodies really aren't attractive because one point they have to pass away. And so no one was willing to pay anything for her, and we can take it in terms of the currency nowadays, that not even $1 anyone would give, not even one Singaporean dollar, or one Thai baht, or whatever currency used in Malaysia or Switzerland, that no one wanted her. Even if they were to pay someone to take her body, no one would want it. And so they're able to see that really this thing, it's not beautiful. So oftentimes when the body is young, then it's something quite beautiful. But when it gets older, and especially when it passes away, then it changes its state. So if the mind can collect together, then it can gain an understanding of this. So we see that raga, it doesn't just have its downsides. And if when this comes up, we have endurance and we're able to practice with it, then it can give rise to knowledge. So whether it's the body of a male or a female, if we take that and see it as being something beautiful, then we should contemplate that and follow up on that. Look at the body, bring mindfulness here into the body. Contemplate that when it's a corpse, what will it be like? And perhaps a mental image can arise. But in the beginning, oftentimes we won't see an nimitta or a mental image. It'll just be memories that we're bringing up, or thoughts that we're bringing up. But we use these initially. We think about it in this way, that I'm going to have to get old, I'm going to have to get sick, I'm going to have to die, and everyone's going to be this way, whether it's males or females, no matter how old or young we might be, we're going to have to be this way. And when the body does die, when it starts deteriorating, then the bacteria which are already present in the body, they start to consume it. And so all these bacteria, they start to have their effect because there isn't that heat in the body that's looking after it. But when the elements are in balance, then they're able to take care of this body and to kind of keep these bacteria at bay. And so when this happens, when the body passes away, then it's not something that any of us want. These bacteria start working away at it, and it starts smelling. And the body starts to break apart. So we contemplate in this way, bringing up these memories, these perceptions initially. And sometimes when we're sitting, then this lust, it can really come up very strong. And even though before there may have been the coolness of samadhi, but now we ask ourselves, why is the heart so hot? That it's really uncomfortable, and this feeling of discomfort, it can go very deep. So when it's in that state, then we need to contemplate the body in this way. Ask ourselves what it'll be like when it dies. That it swells up like this, it starts turning green, it breaks apart, it smells, maggots start to come and eat it, animals start to come and eat it. And I had an experience of this myself when I was staying at Wat Marp at Lumpur Cha's monastery. And there was a body that was there that they were waiting to cremate. But one day an arm fell off that body and a dog took it away to eat as food. So in the beginning we take these things to be me and mine. We see them as being something attractive, something that we like. Understand that whether it's our body or someone else's body, that it is something attractive. But we need to think that if
the breath stops for just 5 minutes, if the fire element isn't there looking after the body, then it quickly turns into something that we don't really like. And so how is it that our minds get deluded, and what are we deluded in? And we should come to get to know these things. And when we can bring up this asubha, this perception that the body is unattractive, then this should relieve the lust that we have. And we can ask ourselves, how is it that we become deluded in these elements? How do we get deluded in earth, water, fire, and air? We should bring up knowledge in our minds, bring up these perceptions in our minds, and contemplate them back and forth, so that our hearts can feel at ease. And through this, the raga that used to cover over our minds should lessen and reduce. So in contemplating like this, what we're doing is walking this path of sila, samadhi, and panya, of virtue, of collectiveness of mind, and of wisdom. We're walking the magga, that path which takes us to destroying the kilesas, the defilements. Because these defilements and this attachment that we have, like lust, for instance, this can cause us a lot of damage. But when these things aren't there, then suffering just doesn't arise, because that attachment isn't there. That the cessation has come up due to the absence of defilements, and we experience nibbana. So in this practice of meditation, of training our minds, we carry on doing it until the mind becomes empty from all attachments. And this here is the experience of nibbana. And if our minds have energy, then they'll be able to contemplate in this way. Contemplate to gain inner peace, to see things with clarity, to see nibbana clearly. We contemplate the body as being something unattractive, whether it's our body or other people's body. And in this way, the mind becomes bright. And so there's a saying in Thailand that when we find beauty in the body, what we're doing is seeing the corpse of a ghost as being something attractive. But what is the corpse of a ghost? When we contemplate, we see that when we die, then it's like we turn into a ghost. And this is for both our own body and the body of other people as well. So when we see it in this way, then the mind becomes very bright. But if we still see the body as being something beautiful, then the mind is dark. It's dark because of that delusion. When we contemplate and see the body as being asubha, something that's not beautiful, then the heart becomes very beautiful, it becomes very bright. It gains a lot of energy. So we can do it this way, we can contemplate the body as being just a pile of earth, water, fire, and air. And so we have this opportunity now to practice in this way, so we should use that well. And if the mind is really stirred up by these things, then as we contemplate, it should become calm, it should settle down. And so as we contemplate the elements, then the mind can become cool, it can become relaxed, it become settled and collected. So we see the body as being a collection of elements. We see the body as when it falls apart and decays. And as we carry on contemplating, then we'll understand that there's really nothing there, that it's anatta, it's not self. So whether we're seeing this aspect of inconstancy, then we'll see it right there. We'll see the stress in it right there. We'll see how it's not self right there. And we'll see its emptiness there as well. And the mind gains freedom from attachment temporarily. The mind and the body separate out. The mind and all its objects separate out. And there won't be any greed, hatred, and delusion there. And we'll see clearly that this path is really that which takes us to seeing the Dhamma, to knowing the Dhamma, to attaining the Dhamma with clarity. Because we've already experienced emptiness, we know that it's like this. We know that the mind that's empty is this way, that it's not me, it's not mine. And when this understanding is very clear in the heart, then it will become
separated from this world. So we see the world as being all the things that we attach to. But in this state, the mind becomes lokuttara. It goes above the world, beyond the world. It turns empty. And there's no defilements there anymore. There's no lust. There's no aversion. And the mind becomes very bright. And we can call this a temporary nibbana at this point. So when we see clearly, then it's like this. And the faith that we have will be very firm. We won't have any doubts. And a lot of effort will naturally come up. We'll have this sincerity to carry on with the practice. And so there'll be this fullness of energy, and we won't retreat. And so we must try and practice and do this every single day to develop our minds in this way. And so we practice like this, and how I've explained. Seeing the body as being just a collection of elements, seeing it as being something empty. And when we reach the point where this path of sila, samadhi, and panya, where it gathers together, where there's this magga samakhi, the harmony of the path, and then the insight we gain will be very clear. We'll see that really this body is not me, it's not mine, it's anatta, and here knowledge arises. And there's an emptiness that comes up. And we understand that the number of lives that we have left to live in samsara reduces and reduces. This is what happens when we see into anatta. And then the heart becomes very cool, very peaceful once more. And as practitioners, we understand that the number of existences that we have is steadily reducing. It's coming close to the end. And so we just practice in this way. We shouldn't bring up any doubts. And if we have a lot of doubts, then the mind will be very stirred up. So in this instance, this case, then we need to depend upon listening to a lot of Dhamma talks, to be close to a good teacher. Because when we can listen to this Dhamma, then faith will come up and we'll gain understanding. So we do need to initially depend upon a teacher like this. But as we carry on practicing, then we'll gain knowledge of ourselves and we won't need to depend upon a teacher so much. But first, this listening to Dhamma talks is something that's important. To listening to someone who has practiced already, who has practiced this path already. So like Lumpur Cha, Ajahn Chah, for instance. That if we stay close or we really take heed of their teachings, then our own practice will go very quickly. So therefore now, for all of us, we have a very good opportunity. And it's natural, though, however, that when we're practicing, these feelings will come up. This lust comes up, and even though we don't want for it to arise, it still arises because it's just natural. That's just what happens. We may not want for the mind to be stirred up, but it gets stirred up by these things. So we try to see that these things are just natural. And sometimes the mind is really in a chaotic state. It's really in a bit of a mess. And so here we need to endure, to bring up this quality of khanti, to put in our practice, to try and bring up our sincerity, to carry on with this practice. So when lust comes up, then we can recite these words of hair of the head, hair of the body, nails, teeth and skin, of kesa, loma, naka, danta, tacho. But if this doesn't stick with our minds, then we need to go a bit further and contemplate the things in this body, contemplate the blood, for instance, or the body just being something unattractive, being full of maggots, for instance. We can recite this word, patikula, patikula, which means unattractive or disgusting. And so these meditation words can help to bring our minds to peace, to relieve the lust that's there within them. And so the mind that was originally deluded will then turn into a mind that has knowledge. And so when we have this mindfulness and wisdom there, then knowledge will need to come up. And so even though it may just be a little bit at first, we just carry on with it.
We explain to our minds, we try to teach our minds constantly. Do this every single day, train like this every day. And in no long time, then peace will arise. We will all gain an understanding of the Dhamma. So may all of you set your intentions in this way.